ndasubiye kubaramutsa nshuti banywanyi bacu mukunda amakuru n'ibiganiro vya misi yose tuba turiko turabashikiriza. Musangwe ikaze tubashikiriza amakuru avugwa cane ngaha mu gihugu c'u Burundi, ibiriko biravurwa ku mbuga ngurukana bumenyi, ibishikirizwa mu bimenyesha amakuru bitandukanye. Muri aya makuru muragira mukurikirane amakuru ivyishimo ku Barundi bose, ndetse akaba ari ivyishimo bidushikiye mu kanya gaheze ku nkino zitandukanye ziriko zirabera mu gihugu c'Ububirigi i Buruseli. Akaba ari umunonotsi w'umurundi rurangiranwa Francine Niyonsaba asubiye kuduza ibendera ry'igihugu c'u Burundi, akaba asubiye gukora ibitangaro ibikora inka, aho yongeye kuba uwa mbere muri izo nkino ziriko zirabera ngaho mu Bubirigi. Akaba ahesheje ishema Abarundi ndetse n'igihugu c'u Burundi. Ayo makuru twabateguriye idonido murayakurikirana muri gahunda yacu y'amakuru. Muri aya makuru kandi turanyarukira no mu yandi makuru ariko aravugwa cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi, ibiriko biravugwa mu gisata c'umutekano, politike, intwaro ibereye, yishikirizwa mu gisata c'agateka kazina muntu. Nizera ko wejeje gufyonda kuri subscribe canke se sabone, gufyonda ko ucuja munsi no video ukaraba handitse subscribe ku bakoresha icongereza, ahanditse sabone ku bakoresha igifaransa, ugafyonda ko yafyonze ko ucuba mu bambere baronka amakuru n'ibiganiro nk'ibingibi vyihuta twama turiko turabashikiriza. Eka ndasubire kubaramutsana n'abahakaze mwese tujye kubana n'umwanya w'inkuru imwe ukwayo. Nkuko nari mpejeje kubibabwira mu kanya gaheze, umunonotsi rurangiranwa Francine Niyonsaba akaba akoze ibitangaro nyuma yuko asubiye kuba uwa mbere mu nkino z'abanonotsi ziriko zirabera mu gihugu c'Ububirigi. Akaba yariko arasiganwa mu kwirukanka imetero 5,000 mu izo nkino ziriko zirabera i Buruseli ni mu Bubirigi. Nkuko abariko barabiraba ku mbuga ndetse no ku mateleviziyo atandukanye mpuzamakungu, bakaba bahejeje kubona ko umunonotsi w'umurundi Francine Niyonsaba ari we yabaye uwa mbere mu bariko barasiganwa kwirukanka imetero 5,000. Akaba abaye uwa mbere muri iryo siganwa rya Diamond League ribera ngaho mu gihugu c'Ububirigi, aho yakoresheje iminota 14 ndetse n'amasegonda 25. Akaba atahutse nk'intwari y'igihugu c'u Burundi ndetse n'intwari y'Afrika muri rusange, nyuma yuko abaye uwa mbere aho yariko arasiganwa n'abandi banonotsi batandukanye baturutse irya nino mu bihugu vy'amakungu bigiye bikomakomeye. Akaba yerekanye ko akarere k'ibiyaga binini na cane cane igihugu c'u Burundi gifise inkino ziteye imbere, nyuma yuko abaye uwa mbere nkuko yagiye arabikora no mu yandi masiganwa yagiye yitabira. Akaba ari ubwigira gatatu asubiye kuba uwa mbere aho adugije ibendera ry'igihugu c'u Burundi. Ibi uyu munonotsi Francine Niyonsaba akaba bikoze nyuma yuko yagaragaje ko abajejwe inkino ngaha mu gihugu c'u Burundi batita kubaserukira Uburundi, aho batabaronsa uburyo buhagije bwo kwitegura, nyamara bakabaherekeza baba mu nyuma mu gihe bagiye gusiganwa mu ivyo bihugu bitandukanye mu makungu. Ibi bikaba byaranemejwe n'umukuru w'igihugu President Evaristo Ndayishimiye, aho yashikirije ko abantu nk'abo baserukira igihugu c'u Burundi ndetse banamenyekanisha no kwamamaza igihugu c'u Burundi bagakwiye kwitabwaho nabo bajejwe inkino. Mu gatondo ko kuri uwo munsi ubwo Francine Niyonsaba yariko aritegura ayo masiganwa yari bubere mu Bubirigi, nibwo yavuze ko ayo magambo y'umukuru w'igihugu, aho yamushimiye cyane nyuma yuko agaragaje ko yita kuri abo banonotsi ndetse n'abandi batandukanye baserukira igihugu c'u Burundi mu makungu. Abarundi isinzi bakaba bishimiye ivyo vyakozwe n'umunonotsi w'umurundi Francine Niyonsaba, aho akomeje gukora ibitangaro ndetse no kuduza igihugu c'u Burundi. Reka tumwipfurize ibihe vyiza ndetse no gukomeza kutuza igihugu c'u Burundi no guserukira Uburundi irya nino mu makungu. Reka dutandukira igisata c'inkino tubashikirize nandi makuru yihuta twabateguriye. Amahoro iwanyu. Umuvugizi w'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu Muganga Jean Bosco Girukwishaka mu kiganiro cabereye kuri radio televiziyo Isanganiro kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 3 Nyakanga, yamenyesheje ko igikorwa cyo gupima umugera wa COVID-19 abanyeshuri biga mu ndaro buca batangura umwaka w'ishure w'2021
ushira w'2022 kizotangura kuva ku igenekerezo ya 10 gushika ku igenekerezo ya 14 Nyakanga uyu mwaka turimwo. Yahamagariye abanyeshuri kwipimisha kare ntibarindire umunsi wa nyuma. Ngo kandi ibikoresho n'imiti birahari bikwiye n'abaganga bakwiye barahari. Ubushikiranganji bw'amagara y'abantu ngo bwafadikanije n'ubushikiranganji bw'indero mu gushiraho uburere bw'ubuvuzi bushika kuri 48 mu gihugu cose aho abo banyeshuri bazoja kwipimishirizaho, kandi umunyeshure wese abwirizwa kwerekana urupapuro rwo kwa muganga rwerekana ko atamugira wa COVID-19 afise kugira yinjire mu kigo c'ishure. Kandi ngo abanyeshuri gusa bazokwipimisha n'abigisha, abarezi, abafasha gutanga ivy'indero n'ababa mu bigo vy'amashuri bose bazokwipimisha. Ariko ngo n'ubwo iyo ngingo iraba biga mu mashuri y'indaro, ngo n'abiga bataha nabo bokwipimisha. Uwo bazosanga agwaye azoca aja ku miti vyihuta kugira azotonde kw'ishure yakize. Mu kiganiro n'abamenyeshamakuru, ishirahamwe ry'abarundi baba hanze y'igihugu c'u Burundi y'abadiaspora yamenyesheje ko bagiye gutanguza ibanki izokwitwa Burundi Diaspora Gateway, aho ngo bazotanguza umutahe w'imiliyaridi 12 z'amafaranga y'amarundi. Rero bakaba batanguje isekeza ryo kwegeranya ubwo buryo buzofasha muri uwo mugambi. Imwe mu ntumbero y'iyo banki izoba ari gushigikira igihugu mu bisata bikuru bikuru bijanye n'inyubako, uruja n'uruza rw'ibidandazwa, amahinguriro, uguhanahana amafaranga, indero n'ubushakashatsi. Umwe muri abo barundi baba mu mahanga yashikirije ko basanze ibindi bihugu biteye imbere kubera abakorera hanze yavyo. Kuri uyu wa kane igenekerezo rya 2 Nyakanga, Centre d'information et de perfectionnement en informatique, imwe mu mashami y'ishirahamwe Soft Center, yararonkeje abana 19 impamyabushobozi z'uko bakurikiye neza ivyigwa nyabwonko. Mu gihe izo nyigisho zama zitegurwa igihe cose mu buruhuko kugira abana bafashwe mu kuronswa ubwo bumenyi badashobora kuronswa ku mashure. Ivyo bikaba vyemezwa na Joseline Musaninyana ajejwe izo nyigisho, aho avuga ko haciye imyaka 5 ico gikorwa gitanguye gukorwa. Urongoye ikigo Fondation pour le logement des personnels de l'enseignement, Evariste Ntungicimpaye, asigura ko mu migambi ya kazoza ka hafi bafise harimwo kuzokubakira abigisha uburaro bwuzuye. Ivyo bikazotuma na leta yoroherwa mu migambi yayo, ngo kuko bazoba baba hamwe. Kandi ngo mu banywanyi 17,000 bafise, ababa 10,000 nibo bamaze kuronswa ingurane. Bemerewe kuja muri ico kigo n'abigisha bo mu mashuri mato mato n'ayisumbuye hawe akazi na leta. Kuri uyu wa kane igenekerezo rya 2 Nyakanga habaye inama y'abegwa bose n'ikibazo c'amazi meza i Bubanza, aho uwujejwe gukwiragiza no gukurikirana itangwa ry'amazi mu ntara ya Bubanza yavuze ko amafaranga arenga miliyoni 20 ariyo abanyagihugu bakoresha amazi ya Rusengo batarishe mu kiringo c'umwaka. Ivyo bigatuma inyubakwa z'amazi zononekara kuko habura amafaranga yo kuzisanura nk'imiringoti, amatangi n'ibindi. Rero ngo abanyagihugu bo kwishura ayo madeni kugira ntibabure amazi narirya akenerwa cane. Urongoye ikigo OBP kijejwe gukingira ibidukikije mu ntara ya Rumonge, François Manirambona, avuga ko abacukura amabuye canke umusenyi babwirizwa gufurira ibinogo
bahejeje ivyo bikorwa mu ntumbero yo gukingira abanyagihugu, ngo ni nyuma yaho hari umuntu umwe yapfuye aguye muri kimwe muri mwene ivyo binogo biri ku mutumba wa Rutumo muri komine Rumonge kuri uyu wa gatatu. Rero ngo ico kigo nticigeze kimenyeshwa kandi ko ico kibanza kiriko kiracukurwamwo umusenyi. Mu ntara ya Makamba komine Nyanzarake hari umukenyezi yafunzwe yagirizwa kuja gukurikirana amatungo yasigiwe n'umugabo bandikanywe. Mw'ayo matungo harimwo icumba c'inzu iri kw'ibarabara irimwo umugore agira kabiri. Inyuma yaho afunzwe kuri uyu wa kane, abana b'uwo muvyeyi baciye bazindukira kuri urwo rugo ku mugore wa kabiri kumubaza impamvu afungisha umuvyeyi wabo kandi yariko akurikirana ibisigi vy'umugabo wiwe. Abo bana bahakuwe n'igipolisi muri urwo rugo ngo kubera ko nta kuntu urubanza rwoba ruri muri sentare nabo bakaja kugariza mukase. Abo mu ntwaro nabo bavuga ko ataco bokora mu gihe urubanza rwamaze kugera muri sentare, kandi bakaba barindiriye ko sentare ishika kuri uwo mutumba kw'igenekerezo ya 20 Gitugutu guca urwo rubanza. Dutandukire amakuru y'inkino. Umunonotsi Francine Niyonsaba imbere yo guhiganwa yanditse amajambo acishije ku mbuga ngurukanabumenyi yiwe, aho yanditse ngo nagiye muri Tokyo 2020 nizera gutsinda ku metero 5000, ariko ntivyagenze uko nari ndavyiteze, birambabaza cane ku mutima, ariko sinigeze ncika intege, ndaharonkera icigwa nkibandaniriza. Rero nyuma yaje gutanga isango ry'uyu munsi igenekerezo rya 3 Nyakanga amasaha ya 2:30 z'ijoro, aho yahiganywe ku birometero 5000 kandi yabaye uwa mbere, aho yirutse iminota 14 amasegonda 25 n'amatiyerisi 38. Umugwi PVP Buyenzi w'abigeme watashe nyuma yo gusezererwa, aho yari yatsinze mu rukino rumwe itsindwa mu nkino zibiri, aho hari mu ihiganwa rya Sekafa ry'imigwi yabaye iya mbere mu bihugu vyayo ririko rirabera mu gihugu ca Kenya. Ubwa mbere yahuye n'umugwi Simba Queens, aho yatsinzwe ibitsindo 4-1, nyuma ihura na FAD Djibouti itsinda ibitsindo 2-1, ariko nyuma iza guhura na Lady Doves irayitsinda, aho Lady Doves yatsinze ibitsindo 3-0 PVP Buyenzi. Jean Paul Manirakiza arongoye Febabu, aho ari mu Rwanda mu rugendo rw'akazi ku munsi w'ejo wa kane, yarabonetse muri Kigali Arena, aho yariko akurikirana urukino rwahuje Cap Vert na Uganda. Iyo ikaba yari incamake y'amakuru agezweho mu gihugu c'u Burundi. Mwakoze mwebwe mwese mwaduteze yompi, nimwibagire gufyonda kuri subscribe no kubisangiza bagenzi banyu. Murakoze.